Ripengrang, ian Chisim A·palsongni Dakoma Lake ong·a. Hai an·ching niangna. Ia Dakoma Lake-onikon 2023 Mejani 5 tarik Skobal salo milsipeatna gita dak ka·na am·enga. Saoba dak ka·na gita sikode, Mejani 5 tarik Skobal salo Chisim A·palsongni melodamona re·bae dak ka·na gita man·gen. Je ia Dakoma Lake-o boltongrang gnangchim uarangko garichi ra·doe galenga. Maidakode milsipemiting somoirango neng·nikatanirangko on·jawa. Hai an·ching ra·doe galenggipa boltongrangkoba niangna. iadako Maleko nosipiatna gita dak ka·na am·engachim, re·bae ia Dakoma Lake-ko nie ra·chengna gitaba man·gen.